Kusweleke abantu abahlanu kwingozi yemoto ngentseni yanamhlanje eBergville kwiphondo laKwaZulu-Natal. Ingxelo ithi omnye wamaxhoba uye watsha akakwazi nokufaniseka, kanti abasemagunyeni baphanda unobangela wale ngozi. The province has demonstrated a strong commitment to combating corruption through proactive measures, institutional reforms, and enhanced accountability. Kulibaphathiswa yaseGauteng uPanyaza Lesufi ukhuphe ingxelo yophando nzulu ngezithyolo zorhwaphilizo kwakunye nolawulo olugwenxa kumaseba ohlukeneyo kweli phondo. Komishina lamapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi kulindeleke ukuba adibane negqiza eliphuma kwindlu kazwelonke yewisomthetho yamaphondo kwakunye namagosa aphezulu esipoliseni ngomso. Sinamkele kwindaba zethu andaba ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsondo. Kusweleke abantu abahlanu kwingozi yemoto ngentseni yanamhlanje eBergville kwiphondo laKwaZulu-Natal. Ingxelo ithi omnye wamaxhoba uye watsha akakwazi nokufaniseka, basemagunyeni baphanda unobangela wale ngozi. The MEC is aware that 5 people died in that horrific accident. He is awaiting a report from the Road Traffic Inspectorate that will actually give him a sense in terms of understanding what happened and what is behind this horrific accident. But more importantly, the MEC has emphasized the need to be with the families of the deceased. He has undertaken to ensure that the funeral arrangements are coordinated, working with the families of the deceased, and he has dispatched a team from his office and the department to work with the families during this difficult period, and he is awaiting a report from our highly efficient and dedicated team from Road Traffic Inspectorate, so that he has a sense of what could have been the cause of this horrific accident. Ingulibaphathiswa yaseGauteng uPanyaza Lesufi ubelendibano nonondaba namhlanje eMidrand eGauteng nalapha khuphe ingxelo yophando nzulu ngezithyolo zorhwaphilizo kwakunye nokuziphatha kakubi kweli phondo. OkaLesufi uthi le ngxelo inxalenye yemigudu eqhubekayo yokufezekisa iminqweno yolawulo lukarhulumente olungenachaphaza. uPanyaza Lesufi uthi injongo zabo bengurhulumente wephondo laseGauteng kukukhusela isidima seliphondo ngokuncothula neengcambu izenzo ezigwenxa zokuba neminwe emide kubasebenzi bakarhulumente, ulawulo olugwegwileyo nendlela embi yokuziphatha. Corruption continues to be one of the country's most pressing challenges, undermining effective governance and sustainable development. While Gauteng is not exempt from this issue, the province has demonstrated a strong commitment to combating corruption through proactive measures, institutional reforms, and enhanced accountability mechanisms. These efforts reflect a dedicated approach to fostering transparency, integrity, and long-term progress. uLesufi utandalazise ukuba zingamashumi-47 iingxelo abanazo emva kophando nzulu kumasebe ohlukeneyo. Isebe lezolimo ke liphala phambili ngengxelo ezili-10 zorhwaphilizo. Education, it's 7 forensic reports. Roads and transport, it's 4 forensic reports. The Department of Health, it's 4 forensic reports. The Department of Infrastructure Development, it's 3 reports. The Department of Economic Development, it's 2 reports. These are mainly the Gambling Board reports. The Economic Development itself is 1 report, and Gauteng Tourism is 1 report. Another report is also the Economic Development as well as GGDA.
Uqhube ngelithi kukho amasebe aphanzileyo ukwenza umsebenzi ngendlela ayibekelweyo yaye urhulumente weli phondo akanalo igumbi lokwamkela umsebenzi onyexileyo. Utsho esithi ke ngoko uthabathe isigqibo sokuhlengahlengisa iintloko zamasebe ukusukela ngomhla wokuqala kule imiyo. Umkomishina lamapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi kulindeleke ukuba adibane negqiza eliphuma kwindlu kazwelonke yowiso-mthetho yamaphondo kwakunye namagosa aphezulu esipoliseni ngomso. Le ntlanganiso neza kusingathwa yindlu kazwelonke yowiso-mthetho yamaphondo. Injongo yayo kuqinisa amatyathanga obambiswano ngolawulo nokuzisa imiba etshisa ibunzi kumaphondo awohlukeneyo phambi kwepalamente. Indlu kazwelonke yowiso-mthetho yamaphondo ikwafuna namaqhinga okuqinisa umsebenzi wesipolisa nokhuseleko loluntu. uNjengele Mkhwanazi wadiza amahlebo nalapho waveza ukuba kukungenelelo lezopolitiko kwinqanaba eliphezulu lesipolisa kweli. Umphathiswa wamapolisa uMnumzana Senzo Mchunu wabekwa kwikhefu elikhethekileyo kumongameli Cyril Ramaphosa ngenxa yalo mabholo athi aqhaqhwa nguNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Abanye babahlali eSiyabuswa eMpumalanga bahlaba ikhwelo kurhulumente kuba afezekise iminqweno kaGqirha Esther Mahlangu yokuba nesikolo sezobugcisa nalapho aza kuxhobisa ulutsha ngezakhono. Umakhulu Mahlangu nowaziwa kakhulu ngemizobo yakhe neqaqambisa ilifa lesizwe samaNdebele uza kufinca iminyaka engama-90 ngoNovemba kulo nyaka. Litiko letekuvakasha lithethe lo mkhankaso lobitwa nge-G20 Outreach Program lawumikisa endaweni yaseSiyabuswa kuyokhulumisana nemphakathi ngemathuba lakhona kulitiko letekuvakasha. Kanti-ke loyo longumdwebi lodumile emhlabeni wonke jikelele Dr. Esther Mahlangu ube ngilomunye walabo labahambela lo mcimbi. Emalunga emphakathi asebenzisa leli thuba kuvakalisa tikhalo ngahulumende ngekwehluleka kusebenzisa likhono nemandla a-Dr. Esther Mahlangu kuthuthukisa tekuvakasha kulendzawo. In Mpumalanga, we got the mother, the grandmother, the name of Nastokana. It's been known the world out. It's been known in Germany, it's been known outside this country. Unfortunately, our government failed to build her a school where you will take his talent or teach or give the young ones the teaching that is heavy. Inkampani ithungela resources yenda umsebenzi lomuhle eminyakeni londlulile lapho yathula khona indzawo ekhangisa imisebenzi ya Dr. Esther Mahlangu. Kimi kuyintokozo kakhulu ukuthi istudio sibe khona ngoba nabantu abasuka kude bayakhona ukuthi bafike la babone then bathenge ke uma ngabe bayathenga. Ngasho ngithi igallery le ikhuphukise even ivule nemisebenzi ku-community ngoba imisebenzi njengoba ngishilo ngithi the most izinto ezikhona la asizona zikagogo kuphela. Lamanye ke emalunga emphakathi lafunze kuye Dr. Esther Mahlangu abonga yagangatha ngemisebenzi yakhe amfisela impilo lenze. SimaNdebele sinjenje khosofiyena amaNdebele namhlanje yaphathelwa phezulu ngebanga lakagogo. Ugogo ukhambile indawo ngokuhlukahlukana apresenta thina amaNdebele. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eSiyabuswa eMpumalanga. Emva kokuba ijelo lethu lendaba iNewsroom Africa ichaze imeko emaxongo yendawo yokufihla inhloko yenkondekazi neminyaka elikhulu ubudala umakhulu Mutle Muthandi kunye nosapho lwakhe eCase Refuge ngaseZerust. Urhulumente wephondo laseMntla-Ntshona uye wasabela. Umasipala wengingqi yaseRamotsiri Moilua uye wabonelela usapho ngesakhiwo sexeshana. Le nkondekazi bihlala kwityotyombe elinegumbi elinye ngelixa abazukulwana balo behlala kwicaravan. Luncumo nemincili kolosapho nanjengoko beza kulala obuhlayo ngobusuku banamhlanje kulandela iphulo lesebe lokuhlaliswa koluntu nelithe langenelela kwimeko yale nkondekazi nosapho lwakhe ze yabathi jize ngendawo yokufihla intloko enesidima yethutyana. Uvuye kakhulu umakhulu uvuyela kukuba ngoku sele efumene indawo yokuhlala endilisekileyo. Noxa engaboni okanye engeva kodwa uvuyela ukuba ekwindawo angazange alale kuyo ngaphambilini.
Ngokwengxelo yangaphambilini, uMakhulu Muthandi wafaka isicelo sendlu ye-RDP ngo-2011 kodwa i-ofisi yenkulu baphathiswa kweli phondo ithi uphando luveze ukuba isicelo se-RDP zange senziwe. There was never application for the RDP for the granny. Never. There was a disaster which affected the family and other 35 families, and a list was written for these families to receive immediate disaster relief. Uthi intsapho ezingama-36 esachatshazelwa ile ntlekele zonke ziza kubonelelwa ngezindlu zethutyana kwaye zakhelwe i-RDP kungekudala. The nurses are coming. They are on their way to come and check on her because she has got a problem with her teeth. They're going to attend to it and also continue to give her some massage and to also check on her. Nangona kunjalo, uMnumzana uMokoena oneminyaka engama-70 ubudala nongomnye wamaxhoba wentlekele unqwenelela ukubonelelwa naye phambi kokuba alishiye eli. Ndabonelelwa ngutata uBishop ngelityotyombe endihlala kulo. Ndingathanda ukuzibona ndikwindlu enesidima nam njengoMuthandi. Le ndlu yethutyana inendlu yangasese egonxulayo, igumbi lokuhlambela, ikhitshi kunye nombane. Ilali yase-Ibisi ngaphandle kwasemzimkhulu kwiphondo laKwaZulu-Natal ithiwe Mbende ngumkhwa wokuthwalwa kwabantwana abangamantombazana kuze batshatiswe ngenkani. Kwilinge lokulwa nale ngxaki, iqela labafana lithabathe isigqibo sokukhusela aba bantwana ngokusungula iqonga lokuwaxhobisa ngokuthi abonise iitalente zawo eziligugu kuwo. Xeshikweni encedakala ukoyisa uxinzelelo lwengqondo nomphefumlo. Ukuthwala sisithethe sakudala apho amantombazana aselula ayeqhilwa aze anyanzelwe ukuba atshate nabantu angabaziyo. Unanamhla oku abanye abantwana basemzimkhulu kwilali yase-Ibisi basengamaxhoba alo mkhwa. Nangona kunjalo, abafana abawuchasileyo lo mkhuba benza konke okusemandleni ukulwa nawo. Ngo-2016 ngiphuma esikoleni ngadibana namadoda egcwele evenini. Bathi ufuna omunye ukungizeka wabo. Mangala bangithatha ngenkani, bangifaka emotweni, bahamba nami. Masifika la wayihlala khona, bangivalela endlini. Bahamba, mayibuya wafuna ukulala nami ngenkani. Kambe ubugcisa baziwa njengekhubalo lokuveza imvakalelo yakho yaye ikwalichiza kwabo banoxinzelelo lwengqondo. Bakhula besabancane bendiswe ngenkani. Iyona nje into esenzeka esikakhulukazi kwindawo ezisemakhaya, kakhulukazi abantwana nje abakhulu ngokwanele. Indaba yokukhula kweingane kukhohlakala necrime enzima kakhulu kulesikhathi samanje engasiphathi kahle thina esowobaba futhi esizela amantombazana ukuthi akuyona nje into engiyifisela la ukuthi ngenzekele ingane yami. Ngathi uhulumeni angaqinisa kakhulu isandla lapho ukuthi create a safe space for izingane zethu. Abazali ibona okumele ukuthi bavikele izingane zabo ngoba ingane mesencane ayikwazi ukuthi ithi no, ayikwazi ukubona okuright nokurong. Kodwa umzali kuba uyena ngoba kwesinye isikhathi kuba yibona abazali abavumela izingane ukuthi kwenzeke lo mshophi. Ukuthwala kunefuthe libi ngamandla ekukhuleni ngokwaneleyo kwabantwana yaye abajongani kuphela nemicelimngeni kodwa kudala nokuphazamiseka ngokwasengqondweni. Abazali ke bayalonwabela ixathu elithatyathwe ngaba bafana balelali lokuzama ukusindisa abantwana babo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndinguZuki Cetywayo eRhawutini. Njengoko sikwinyanga yamanina, iphondo laseMpuma Koloni lisingatha umsitho iRoots Film Festival. Lo msitho ugxile ukuphuhlisa abasetyhini kweli candelo lemiboniso bhanyabhanya. We have a heritage that comes from that time. Ngokusiqhagamshelana ngqo nomsunguli walo msitho uSivu Giba. Sivu, siyakwamkela, khawusixelele banzi ngeCultural Roots Films Festival.
Enkosi kakhulu, ndiyabulisa kuni nabamameli nabaphulaphuli benu. Inkosi ngokubani ndimeme. I-Cultured Roots Film Festival iza kwenzeka ngoSeptember apha eMonti, apha eMpuma Koloni. I-Cultured Roots Films Festival yokuba sibonakalise imisebenzi eyenziwa ngabantu abangoosisi nabangomama kunye nabanye abantu ke abenza imifanekiso bhanyabhanya kwi-industry lesikuyo. So i-film festival yokuqala esabe siyenza thina apha kuthi eSivubuhle Media, and ndiyavuya kakhulu ngoba i-industry yethu ngamanye amaxesha iye ivalele ngaphandle abantu abangabafazi, abangomama, abangosisi ukuba babonakalise imisebenzi asoloko ingabantu abangobhuti okanye ootata. So this time benifuna into yokuba sikwazi nathi ukuqama, sibonise nathi uba sinawo amandla okwenza imifanekiso bhanyabhanya, sikwazi nathi ukuba sibonise amandla wethu wokuba sibalise ezethu izitori apha eMpuma Koloni. Sivu, njengokuba sewutshilo lo msitho emiboniso bhanyabhanya ukwaphuhlisa amanina kwiindawo ezisemaphandleni kubaluleke kangakanani oku? Kubaluleke kakhulu ngoba ifuneka sikwazi thina ukuba sikwazi uzithethelela ngoba nathi sinezitori zokuba sizibalise, and sinamandla, sifundile singathi singabantu abangabafazi sinabangosisi, sifunde kakhulu nathi sisiwe ezikolweni, so nathi funa sibonakalise into yokuba siyakwazi uyenza le nto ibonakalisayo, idlala ezi-TV, idlala noba kuphi na. So ibaluleke kakhulu kum into yokuba siphuhlisaneni singabantu abafazi abangosisi, sikwazi into yokuba siqineni kule nto siyenzayo, sikhuleni, senzeni imali, nathi sibonakale kwilizwe lonke into yokuba singaba bantu abakwaziyo ukubalisa wethu amabali. And sinamabali abalulekileyo ngakwiindawo ngeendawo esihlala kuzo, so lixesha ngoku lokuba sikwazi uchaza zethu amabali wethu kunye isuke kuthi bantu bangosisi, you know, so that sizokwazi into yokuba sibonakale nathi indlela esisebenza ngayo. So ibaluleke kakhulu. Khawusixelele ngomfanekiso bhanyabhanya wakho uWadi kuquka neminye imifanekiso eza kuboniswa kulo msitho. Okay, uWadi ngumfanekiso bhanyabhanya ubaluleke kakhulu kum ngoba ichaza i-heritage ne-culture yethu esuka apha kwaXhosa apha eMpuma Koloni. Kodwa ke ayibonisi yona yodwa indawo ngoba siyaya nase-KZN nakwezinye indawo lakho Namibia naseMozambique ngoba le instrument lena i-instrument ekudala yakhona qha uyofumaniseka uba ihleli kwi-museum i-archive yayo okanye ijongwe nje ezincwadi abantu bafunda ngayo, but awusoze ukuyibone idlala emfanekisweni bhanyabhanya okanye awusoze uyibone ihamba isiya kwamanye amazwe, you know. So ndiye ndaqonda uba ibalulekile uba sikhuphe i-culture yethu, sikhuphe i-heritage yethu, sibonakalise nathi into yokuba sinawo imiculo esuka mandulo. Iwesi uba ngelaa xesha sasikhula sasibaliselwa ngoomakhulu bethu bedlala le instrument nayo uWadi. So zizinto endiqonda uba iye yabalulekela kakhulu uba ndikhe ndiprodyuse nam into ezawubonakalisa i-heritage ne-culture yethu kuzo zonke iindawo ezisuka kuzo. And into endiyithandayo ngayo lena ifilimu iyatravelisha kuyo yonke indawo, uyakwazi noyifumana nakwezinye amazwe. Siyabulela Sivu kakhulu ngexesha lakho. nguSivu Giba lowo umlawuli we-Cultured Roots Festival. Nkosi kakhulu Mama Mqwatha.
Uthi noma mzango kwidesika yendaba ndiyakubulisa mbukeli apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam leMozulu ngegama ke ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje ke bethuna nansi iMozulu masivule ke bukele kaloku ekhaya ngokujonga ke iziganeko zamvanje zeMozulu kuMzantsi Afrika uPeria uPaula ke mbukelo apha ekhaya noko kuqoke kamandla futhi kuzo zonke nje ezinginqe ezizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika njengapha koPriske ekuseni noxa kubanda xa bevuka phaya ngenxa yakhe ke la 2 degrees yaguquka lokhu itshintshe laMozulu futhi kaloku xa besonga la mini ngemva kwedina yakomso ngaye kaloku bukeli la 21 degrees wona ke bukeli wam maqondo wakho phansi naphezulu lokuqala iphondo kuphaya ephondweni laseMpuma Koloni ngamandla ke futhi kumbindi namazantsi olaphondo njengapha kaloku kaladokwe futhi kuyabanda mpela qaba ngamafu naphaya eMonti amalinde ziphunza nasemdlazane futhi inkwanca ngexesha lasekuseni kanti ke bethuna baphila kanje phaya ephondweni laseFree State futhi mbukeli pha kumbindi kakhulu laphondo futhi nakwimpuma njengapha kaloku Fixburg ekuseni futhi bevuswa lilo kaloku elaqanda bayisonga lamini futhi ngo-14 degrees kanti ke benje phaya ephondweni elisentshona Koloni ngamandla mzontsundu pha kumazantsi futhi kaloku entshona Koloni futhi ko-Cape Agulhas kwasekuseni futhi bevuswa lokuye futhi la 12 degrees naphaya eKapa lodumo futhi yavakala ingqele xa bevuka ngomso ubona ke benje kaloku phaya ephondweni futhi Northern Cape ngamandla bukela futhi kumantla Kuruman phaya ingqele kakhulu ngo-1 napha xa usehla njalo futhi ufika phaya ko-Kimberley nazo zonke ezanginqe futhi kungabanda kakhulu ngaye ke la 2 degrees zebenje njengomso futhi bukele phaya ephondweni kaloku Northwest futhi ngamandla futhi ebukeli wam kwintshona namazantsi olaphondo njengapha koBloemhof futhi ekuseni futhi ngo-2 degrees naseKlerksdorp iselongqele nje yonke la ntsasa bukele ekhaya apha eGauteng ngomso futhi ngamandla ke mbukeli wam kwincam nombindi Johannesburg njapha futhi ko-Springs wasekuseni futhi ngamafu mpela phaya bevusa ke mbukeli ekhaya futhi nguye kaloku la 3 degrees Soweto Thembisa njalo basinyuke bethuna phaya ekhaya kaloku ngokubanzi ephondweni eliseLimpopo ngamandla futhi kwimpuma yelaphondo phalaburo kwasekuseni futhi kucweke kamnandi ngaye kaloku la 9 degrees futhi bayayivala beyisonga iMozulu futhi ngomso ngo-21 sehla njalo futhi mbukele ekhaya ephondweni elisempumalanga ngamandla ke bekule kumandla futhi laphondo futhi eMiddleburg ekuseni futhi ngo-2 degrees naye phaa koSikhukhuza futhi phole kamandi futhi zini kamandi futhi nweko phaya ekuseni ngesithoba abantu ivale bethula kaloku ndiyisonga iMozulu phaya ephondweni laKwaZulu Natal futhi ngamandla bukeli wam kumbindi welaphondo nentshona futhi eLadysmith ekuseni futhi ngo-2 degrees napha koRichards Bay ekuseni futhi inkwanca ngo-17 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyole kamnandi mawethu.